Witaj, Matko uwielbiona, żalem serdecznym zraniona. Gdy Symeon sprawiedliwy przepowiedział miecz straszliwy. O Maryja, o Maryja, jak wielka Twa żałość była. Miecz ten wbił Ci się do serca, gdy ów okrutny morderca zabić chciał synaczka Twego, lecz Bóg nie dopuścił tego. O Maryja, o Maryja, jak wielka Twa żałość była. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. O Matko nieustającej pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi, ani na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na ranę Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój umierając dał nam Ciebie za Matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, prosimy najgoręcej, abyś wyprosiła nam u Syna Twego tę łaskę, której każdy z nas tak bardzo pragnie i tak bardzo potrzebuje. W chwili ciszy przedstawmy nasze prośby, intencje. Do tronu Matki Najświętszej wpłynęły następujące intencje. Mateńko najukochańsza, proszę miej w opiece mojego męża Jana i bądź z nim w trudnych chwilach. Prosi o to Twoja czcicielka Janina. Ciebie, o Matko nieustającej pomocy, proszę z całego serca, abyś wyprosiła mi u Syna swego łaskę nawrócenia się mojego dziecka i męża. Matko nieustającej pomocy, polecamy Tobie duszę Czesława Męczyńskiego, abyś wstawiła się z prośbą do swojego Syna o miłosierdzie, odpuszczenie Jego wszystkich grzechów, przewinień i słabości oraz dalsze wspieranie Jego żony. Niepokalana Dziewico Maryjo, która swymi licznymi dobrodziejstwami wzbudzasz naszą ufność w Twoją nieustającą pomoc, proszę Cię miej w opiece duszę mojej zmarłej żony Krystyny Siemieniuch i zaprowadź ją do Królestwa Niebieskiego i wszystkich zmarłych z obu naszych rodzin. Dziękuję Tobie, Matko nieustającej pomocy, za wszelkie łaski dotychczas otrzymane, za wszystkie dobrodziejstwa i wysłuchane prośby i modlitwy, za tych, których postawiłaś na mojej drodze, za wszystkich, którzy pomogli mi przetrwać ten bardzo trudny dla mnie czas. Matko nasza, która nieustannie nam wszystkim pomagasz, prosimy Ciebie o szczególną opiekę nad Szymonkiem w szkole i poza nią. Chroń go. Matko nieustającej pomocy, uproś swojego boskiego Syna o ulgę w cierpieniach czyśćcowych,
o odpuszczenie wszystkich grzechów, win i zaniedbań oraz przyjęcie do chwały Bożej duszy mojego zmarłego brata Bronisława. Dziękujemy Tobie, Matko Boża nieustającej pomocy, za to, że wysłuchujesz naszych próśb o powrót do zdrowia Joasi Osika ze Szkocji, o które ciągle się modlimy. Prosimy Cię, Matko, o dalsze jej wspieranie, o zdrowie i cierpliwość dla męża Konrada i syna. Dziękuję, Matko nasza niebieska, za dobro, którego doświadczam, za opiekę, jaką roztaczasz nad moją chrześnicą Magdą, bądź uwielbiona, Najświętsza Pani. O Pani, Królowo Matko nieustającej pomocy, prosimy Cię o powstrzymanie choroby u Alicji, o wzmocnienie wiary w wyzdrowienie i nawrócenie dla najbliższych. Matko nieustającej pomocy, proszę Cię o wstawiennictwo do miłosierdzia Bożego, o przyjęcie do chwały Bożej dusz moich zmarłych rodziców Heleny i Tadeusza, zmarłych braci Henryka i Mariana oraz zmarłych teściów Aniele i Józefa. Niech Twój miłosierny Syn przebaczy im przewinienia i zaniedbania. Niech obdarzy ich spokojem duszy i radością nieba. Najświętsza Maryjo, Panno nieustającej pomocy, staję przed Tobą pokornie, dziękując Ci za wszystkie łaski, którymi obdarzyłaś nas do tej pory, prosząc o łaskę zdrowia fizycznego i psychicznego dla mojej córki. Proszę również o łaskę pomocy dla niej przy podejmowaniu decyzji i pomoc w trudnych życiowych sytuacjach i pokonania lęków oraz kroczenia drogą mądrej miłości, a także spotkania Jezusa na swej drodze życia. O to prosi Twoja oddana czcicielka. Przenajświętsza Matko Boska nieustającej pomocy, proszę o łaskę zdrowia dla Beaty i łaskę wiary, nadziei i miłości oraz łaskę pomocy w przezwyciężaniu trudności w małżeństwie i nawrócenia się jej męża. O to prosi Twoja czcicielka. Przenajświętsza Panienko, prosimy Cię, wyjednaj nam u Twojego Syna łaskę całkowitego powrotu do zdrowia dla Irenki, o łaskę miłosierdzia Bożego i z każdym dniem przymnóż jej wiary, nadziei i miłości. Prosimy Cię również, Matko nieustającej pomocy, okryj ją i jej rodzinę swoim płaszczem opieki. O to proszą Twoi czciciele, Wspólnota Polska z Irlandii. Matko nieustającej pomocy, uproś swoje boskie dzieciątko o spokój duszy i radość nieba dla zmarłej siostry Aleksandry Kilisińskiej i jej męża Jana Schmielowa i wszystkich zmarłych z tej rodziny. Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielić nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego te łaski, o które w tej nowennie pokornie Cię prosimy, a my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. Zaśpiewamy pieśń. Brzmi cichej godziny przez góry doliny, dzwonku Twój głos brzmi, Pannie Maryi, nieś pozdrowienie jej aż do Pannie Maryi, nieś pozdrowienie jej aż do niebios. Bo ona łask pełna, niebo i ziemia ma, pokłon jej da. Chcę też jej dzwonkiem być.
ją miłować. Chcę też jej dzwonkiem być, ją pozdrowieniem czcić, ją miłować. Pan Bóg Wszechmogący, nas pocieszający, On jest Tobą, Królowo Niebieska, nasza pośredniczka. Bądź też ze mną, Królowo Niebieska, nasza pośredniczka. Bądź też ze mną. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy, wraz z tymi, którzy dzisiaj dali świadectwo o łaskach otrzymanych od Boga za Twoim wstawiennictwem. Dołączamy do nich naszą modlitwę i wołamy: dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za uzdrowionych z choroby. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za pocieszonych w strapieniu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za ocalonych z rozpaczy. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za podtrzymanych w zwątpieniu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za wyzwolonych z mocy grzechu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za wysłuchanych w błaganiu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za litość nam okazaną. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za miłość Twą macierzyńską. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za dobroć Twą niezrównaną. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zaśpiewamy pieśń. Krew leje w mech.
gorąco polecamy Ci, Matko nieustającej pomocy, prośbę naszych braci i sióstr. Łączymy z nimi błagania w intencji wszystkich będących w potrzebie, wołając: błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za chorych, abyś ich uzdrowiła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za strapionych, abyś ich pocieszyła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za płaczących, abyś im łzy otarła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za sieroty i opuszczonych, abyś im matką była. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Zakuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymywała. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za zmarłych, abyś ich do radości życia wiecznego doprowadziła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. O wysłuchanie wszystkich próśb naszych. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Pod Twoją obronę uciekamy się. Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Zaśpiewamy pieśń. Do serca Twego, Pani świata, my Twoje dzieci garniem się, gdy ogrom cierpień nas przygniata. O Matko nasza, zlituj się, pokoju rychły ześlij dar. Niech wzruszy Cię błagania żar. Królowo, Królowo, Ty nasza. Ucieczko grzesznych, Panno Święta, naucz jak Boga prosić mam. Niech moja prośba serca wzięta ptakiem do niebios leci bram. Wyjednaj łaski Bożej dar, niech wzruszy Cię błagania żar. Królowo, Królowo, Ty nasza. O Maryjo, Matko nieustającej pomocy, racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej wołając: pomagaj nam nieustannie. Pomagaj nam nieustannie. Wielka Matko Boga, pomagaj nam nieustannie. Matko nasza najlepsza, pomagaj nam nieustannie. Pośredniczko nasza uboga, pomagaj nam nieustannie. Szafarko łask wszelkich, pomagaj nam nieustannie. Matko świętej wytrwałości, pomagaj nam nieustannie. Tronie miłosierdzia Bożego, pomagaj nam nieustannie.
poręko naszego zbawienia, pomagaj nam nieustannie. Pogromczyni mocy piekielnych, pomagaj nam nieustannie. Umocnienie słabych, pomagaj nam nieustannie. Ucieczko uciśnionych, pomagaj nam nieustannie. Cudowna lekarko w chorobach, pomagaj nam nieustannie. Ratunku ginących grzeszników, pomagaj nam nieustannie. Nadziejo zrozpaczonych, pomagaj nam nieustannie. Patronko misji świętych, pomagaj nam nieustannie. Wychowawczyni powołań kapłańskich, pomagaj nam nieustannie. Mistrzyni życia duchowego, pomagaj nam nieustannie. Strażniczko czystości, pomagaj nam nieustannie. Opiekunko rodzin, pomagaj nam nieustannie. Czuła matko sierot, pomagaj nam nieustannie. Pani naszych losów, pomagaj nam nieustannie. Przewodniczko pewna do nieba, pomagaj nam nieustannie. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję za matkę. Dozwól, prosimy, abyśmy wzywając ustawicznie i macierzyńskiej pomocy, zasłużyli na nieustanne doznawanie owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Razem z Maryją, przezywając jej wstawiennictwa, módlmy się tak, jak nas nauczył Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz wszystkim zmarłym dać, Panie. A światłość wiekuista niechaj mi świeci. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Matka ta błogosławiona.